Ya dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe shi hpang sit shang wa na hpaji rawng ai masha byin tai wa na hpe sharawng awng ai re. A lu ai manap, chyip ju hpring ai manap rai u ga. Ya dahpawt anhte wenyi n-gun atsam jawm la na matu, shinggyim masha asak hkrung lam hta e, tsinyam tsindam kaya kahpa chye hkrum hkra chye ga ai. Ning re ai ahkying aten mung nga ai, kabu gara ai ahkying aten mung nga ga ai. Dai rai yang gaw, kalang lang na mabyin gaw, anhte marai langai ngai a majaw, tinang nan kaya hkrum hta n-ga na, amyu ting kaya hkrum ai, mungdan ting kaya hkrum ai, mungkan masha ni yawng kaya hkrum ai baw, lam ni mung chye byin ai. Kalang lang na mabyin gaw marai langai a majaw, amyu ting arawng lu ai baw, n-gun lu ai baw, ndai lam ni byin ai. Ya anhte ga shadawn tsun ga nga jang e, nsang awng la, ya hte ginsup dang jang, anhte amyu ting kaba jat ai zawn nga, Myen mungdan masha ni yawng arawng lu ai lam tai ai. Anhte Chyum laika kaw mung dai hte maren mu lu ai. Esta a majaw, dai marai langai mi a majaw, amyu ting lawt lu ai, amyu ting myit ru tsinyam hkrum ai kaw na, kabu gara lu ai lam byin wa ai. Daniela a majaw, Karai Kasang a arawng jagrau satsaw ai lam ni byin wa ai re. Madu Yesu Hkristu a jaw e mung, mungkan masha ni yawng gaw lawt lu ai chyeju hkam la lu wa ai. Bai nna, marai langai ngai a majaw, kaya kahpa hkrum mat wa chye ai. Marai langai ngai a majaw hkrum mat wa ai ngu ai hta, kalang lang ndai masha langai ngai a majaw, amyu ting kaya hkrum ai lam ni chye byin ai. Myi man n hpaw gwi wa masha ni man e, ndai zawn re byin ai ahkying aten nga ai, mungdan ting kaya hkrum ai ahkying aten ni chye nga ai. Ya anhte, dai ni mungkan hta anhte hkau byin nga ai sha n re, Chyum laika kaw nan mung anhte ning re lam ni law law mu lu ai. Dawi a majaw, Bathsheba hpe shut ai, Uria hpe gyam sat ai, ndai zawn re amu gaw Karai Kasang hpe n kamsham ai, Hparau pyi n galaw gwi ai amu, Sara hpe n la gwi ai, dai hte maren, ndai hkawhkam Abimelek n galaw gwi ai yubak, ndai hpe shi sa galaw ai majaw, Karai Kasang a arawng jahpoi ai, ngu nna Karai Kasang shi hpe daru ai re. Dai majaw, ndai zawn re ai amyu ting n hkru n shawp ai majaw, Israela masha ni bawng dung ai shaloi, shanhte nga ai lamu ga du hkra, matsan mayan kaya hkrum mat wa lam hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte ndai lam hpe myit yu ai shaloi, anhte masha asak hkrung lam hta e anhte gara hku hkrung nga ga ta? Anhte a asak hkrung lam hta e machyi makaw byin ai, n pyaw n ngawn byin ai, kaya kahpa byin ai, matsan mayan byin ai, tsinyam tsindam hkrum ai ngu gaw myi man kaji mat ra ai. Pawta rim hkrum ai nga jang, pawta kaw lawm mat ai masha gaw kaga ni hpe yu jang, kaya ai zawn zawn byin ai. Rim hkrum, mara lu ai wa re ngu rim hkrum jang, kaya hkrum ai. Ndai zawn re mabyin ni gaw dai ni ahkying aten galoi rai timung, mai byin ai re. Dai majaw ya anhte Chyum laika langai mi hpe jawm n-gun la ga. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 10 kaji 13, masha n jan lu ai agung alau gaw nanhte hkrum hkra myit dai n rai. Karai Kasang mung sadi sahka rai nga ai rai nna, nanhte n jan lu na agung alau hkrum na ahkang n jaw nga ai sha, nanhte jan lu myit ga, dai agung alau hte rau pru wa na hkat shi hkat da nu ai. Mayat tsun ai, matsan mayan, tsinyam tsindam, jam jau jam hkau, gade hkrum ai rai timung, pru wa na hkat chyinghka hpaw tawn da ya ai Karai Kasang re. Dai majaw, ndai pru wa na hkat hpe e, gara hku na anhte hpaw la lu na rai ta, nga jang e, sharin la lu na rai ta, nga jang e, Shakawn Kungdawn 51, Shakawn Kungdawn 51 kaji 17 gaw anhte jawm n-gun la ga. Shakawn Kungdawn 51 kaji 17 gaw hpa baw nga ai, nga jang e, Karai Kasang tsaw ai shagu hkungga gaw, Karai Kasang tsawra ai shagu hkungga gaw hpa baw rai ta nga jang he, gawng run mat ai wenyi hpe re da. Karai Kasang e gawng run nna htum mat ai myit hpe nang gang kau na ndai n rai. Karai Kasang e, gawng run nna htum mat ai myit hpe nang gang kau na ndai n rai. Karai Kasang gaw gawng run nna sit shang ai lam hpe n gang kau ai, madat mara na galaw ya lam re. Ya Israela amyu masha ni shanhte a gawng run ai myit masin hte sit shang ai. Ya ndai Shakawn Kungdawn 51 gaw Dawi gawng run ai myit hte sit shang ai. Dai majaw mawai la hkrum ai. Israela ni mung bawng rung, bawng dung mat ai. BC 586 gaw mungdan shamat kau rai timung, ndai gawng run ai myit masin hte shanhte bai gaw gap da ai majaw, 1948 gaw ai mungdan ngu ai langai mi byin pru wa ai. Ndai zawn re chyeju hpe shanhte hkam la lu ai re. Ya dai ni anhte a ginra ni hta mung, majan byin ai, anhte myu sha ni jahtam nang hpam tsin-yam hkrum ai, ngut jang e dai ni, ru yak tsin-yam tsindam law law hkrum nna, ndai hpe anhte lai di wa ai shaloi, Karai Kasang kaw na sit shang wa na Karai Kasang ra nga ai. Dai ni Karai Kasang anhte shi hpang grau nna sit shang wa na hpe sharawng awng nga ai lam re. De a majaw, ndai hpaji rawng ai sara langai gaw hpa baw tsun ga ai, nga jang he, hpaji rawng ai ngu gaw manang wa byin yang e, aw, ngai gaw ndai hku n mai galaw ai ngu sharin la gaw hpaji rawng ai masha, manang wa byin ai hpe mu nga tim, tinang bai sa katut la re gaw hpaji n rawng ai masha, manang wa byin ai, tinang mung byin ai, bai n sharin la ai, tinang dai bai sa katut sha ai nga jang gaw, angawk ai masha. Ya dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe hpaji rawng ai masha ni, shi hpang sit shang wa na hpaji rawng ai masha byin tai wa na hpe sharawng awng ai re. Dai re ai majaw gaw, anhte dai ni byin hkrum hkra nga ai mabyin hta lai nna, Karai Kasang anhte hpe jaw na chyeju, ndai hpe mu mada na, anhte a myit masin kata hta e, gawng run ai myit masin hte, yubak hpyi nem ai myit masin hte, Karai Kasang kaw sit shang wa nna, Karai Kasang jaw ai chyeju kumhpa nnan de sit shang wa ai, hpung masha ni, amyu masha ni, tai shajang ga, ngu na jahpawt manap, mungga ndai hte n-gun jaw dat ai re, grai chyeju kaba sai.